Nukpɔlawo nele miele ɖeka wɔm kple míele Eʋenyigba TV dzi le Germany studio le Tabala Junction. Akpe aɖee do Easter ƒe dzɔgbenyui na míaƒe nukpɔla ame geɖe. Afi sia afi ke miele le mía kpɔma, Mawu neyra mi. Ŋkɔnye nye Christian Adiago alo Civist nye ŋkɔnye. Egbea afia mia nu ko ge gake migadze gɔme aɖeke o. Ee, kosea ke míenɔ eƒe ŋkɔ sem, ame sia ame kose, ɖevi ɖe sia ɖe kose, nyagãwo kose, ame tsitsiwo kosea, egbea kose le afia le Eʋenyigba TV dzi. Ame ya nye kosea miekpɔ ge. Edɔ ya ke wòwɔna hã míenya gake miegatrɔ ge aganya ke. Kose wòe zɔ va Eʋenyigba TV dzi. Ayo, mezɔ ɖe nya ŋu. Mezɔ ɖe nya ŋu. Ok, kose, nyo be kose, ame aɖewo nɔ kose sem gake mekpɔ ko ame yi ke nye kosea mekpɔe kpɔ o. Enɔ be kosea, ame kee nye kosea? Wonɔ be kosea, eh, kosea ŋutɔ ƒe ŋkɔe nye Lumɔ Promise. Gake ɖe dɔ ya wòva dze gɔmea, ye wòva ko ŋkɔ kɔ kpe ŋkɔ henye Kosia. Ta ŋkɔ nye ŋutɔŋutɔe nye Lumɔ Promise. Ee. Ok, ne ebe dɔ ya ke wòva dze gɔme ye wòkɔ ŋkɔ kɔ kpe ŋkɔa, edɔ kee Kosia wɔna? Abe ale ke wotɔ ne míekɔ tɔea, míewɔna fefe, míɖena modzaka na ame. Fi yi ke edzuxɔxɔ le, fi yi avifafa lea, ɖewo míkɔna dzudzɔ vana afi ma godzi. Eye koe nye dɔ míewɔna yi ke nye sinima wɔwɔ. Ye nye dɔ míewɔna. Ta ne mabia kosia eh, comedy ko wowɔna alo ewɔna film tɔ hã? Ayo, no ame yi nya wɔna acting, acting ali ha vovovo. We have comic acting, acting a supporting characters kpakple main characters, enuwo katã woli vovovo. Ta ne ame yi ke nya wɔna comedy kɔ, comedy hã, hã acting ake koe. Ta acting, film, nu ɖe sia ɖe, wo katã wole ema me. Ee. Ok, ne mayi dzi mabia abe comic alo supporting eh, ŋka ŋka, eh, ekayi kose dze film acting alo comedy show, ekayi me wòdze gɔme? Ok, ne mi be mía ge ɖe eme me fia ga eme mewɔ nye ƒe acting gbãtɔ ŋutɔŋutɔa, wòhenye acting mewɔ ne duwo dza eya le 2007 eye ɖevi me nye amegã mi nɔ primary school mi wɔ stage performance gbãtɔ ɖe eye le fia wodzim ɖo agbɔ ŋgɔgbe me. Fi ma ye míewɔ ma le abe school inter school. Ke mi gava yi school bubu hã le ho, mi gawɔ stage performance le afi ma godzi ake. Abe 2011 mɔ me hafi film ga mi va ge ɖe film wɔwɔ me koŋ enye 2012 ko ale be mi ɖe movie ɖeka to le ƒe ma ƒe 2012 me mi shoot movie gbãtɔ eye me dze kamera ƒe ŋgɔ yi alo wɔ movie gbãtɔ tɔ le tso gbe ma gbe ma ŋu hede asi ne fifia fia nye mekpɔ dzudzɔ aɖeke o. Ok, ne magayi dzi manɔ biabiam kafi nata filma ati atina alo filma tsotsoa, ame aɖee gblɔ na wò be o, wose mekpɔ be Mawu kɔ nane de mewò alo ame aɖee nèkpɔna eye eƒe nu do dzidzɔ na wò eye nèbe o, ne ya mewɔ nu ya anyo alo nu ko nye nètso ko be ok, so far as ame aɖe nye actor nye amea wɔ ka, masrɔ̃ ame ma, leke aleke nàte akɔ afi ma ŋui? Akpe. Ale be nanewo lia enu wònye ne yi ga srɔ̃ hafi awɔe abe fita dɔ dze be nàsrɔ̃e, tailor, kapinta kple nuwo katã dze be nàsrɔ̃e. Vɔ ne wònye be Mawu ko talent ma de mewòa, ne yi ɖe dɔ masrɔ̃ƒea, me dzi nu ɖeka hã de ɖe hafi ne dɔ nya ɖe kɔa, nye zi ɖeka ko. Ame aɖee nye amegã li, nye nu tso nua ŋu, mesrɔ̃e fia ɖe ko, nye talent Mawu kɔ nɛ hafi ame bubu va dɔ srɔ̃m eya gbɔ. Ekpɔe ɖa. Ta abe acting a talent wònye hafi nàdzi ha hã hã talent hafi nàƒo bɔlua hã talent yeƒe dɔsrɔ̃ƒe aɖeke mele afi aɖeke o. Eye metsitsim ko mekpɔ be nu ma ye koe nye nu yi ke naneke megadoa dzidzɔ nem aleke nu ma ye koe doa dzidzɔ nem hafi yi ke vevesese le ƒonye ame ado ŋkokui ame o. Ne egblɔ nya hã amewo ko ŋu. Ne ewɔ nua hã akpɔ be edze fia to dze ga do be wo ɖe. Ema yi ke ma ma va kpɔna ko ye koe nye dɔ hã wɔm le nye mega meƒona bɔl o, nye medzina ha o. Vɔ ema ye ko mewɔna. Ema ye ko nye nu mewɔna ko. Eye ta enu wònye Mawu kɔ nam menye nu wònye nye strong. Alo ame aɖeke gblɔ be va wɔe hafi míewɔ o. Mawu ƒe nana. Ok, akpe le afi ma godzi. Gake ne mayi dzi magabia hã, Ke nède dzesi nenema be o enu nye ma wokɔna abe talent alo talent ya ke gblɔm nèlea, because of talent ata alo ke gakpɔe nenema hã egava polish abe nèyi ƒe school abe alea ame geɖe woɖo media school-a, nèva yi ƒe school alo nu ko nye nèle tum ɖe edzi le tum ɖe edzia as a personal experience ŋu va de asi ɖe fifia? Akpe be nèbia. Nyemeyi eme suku o. Nyemede suku ame mekpɔe be talent ma le asinye nyemeyi suku aɖeke o. Eme ɖe SHS hã course ya meva yi wɔ eƒe naneke meku ɖe acting ŋu. Business meva yi wɔ le suku nyemewɔ general art afi aɖeke o. Business meva yi wɔ le sukua. Gake ne mi le business class hafi mekpɔ be wobe fi ma godo fefewo mele o. Ke dze maɖe asi costing, financial accounting na numa ye ma do kokui na ame. Ye nye dɔ mewɔ le suku ta nyemesrɔ̃e le sukua afi aɖeke o. Nye ŋutɔ koe wònye be xexeme ƒe nu wònye experience wònye ta. Ne yi ma ke tsitsim ɖe edzi, ne yi ma ke tsitsim ɖe edzi ta nenema koe nye ŋu. Fia be fia be teƒe míekpɔ ɖo fia nu gale ŋgɔ gagbɔna egatri akɔ wu ke yi ke dzɔdzɔm fifia. Eye mi gale ŋgɔ gagbɔna talent ke ya gagbɔna hã gatri akɔ elabe nunya le agba me. Nye kpɔm nye srɔ̃ nenema koe míeƒe suku aɖeke mele afi aɖeke o. Nye ne Mawu kpɔe nɔ kɔ me suku dede afia srɔ̃ ya mele. Ke nya yi ke amewo nɔ gbɔgblɔm be acting-a egblẽna ame. Ke ame geɖea eva wɔ nenema amewo dina be woƒe viwoa ne wokɔ woƒe ɖokuia kɔ ƒo ɖe fefe me alo acting me o. Ele akpa ma godzia, ewoe le eme, ewoe kpɔ nu geɖe, ewoe srɔ̃ nu geɖe hã. Actor-e nènye. Akpa ma godzia, aleke nàte akɔ me ne míaƒe nukpɔlawo? Ok. Enua yɔ la ma eye yi koa, ne ƒodo ma ame hatsotso vovovowo. Ame aɖewoa eye wogbɔna, wogbɔna kple susu aɖe, mindset aɖe be mía yewo gbɔna, yewogbɔna gbegblẽ ko wɔge, gbegblẽ like numa profane, nua ye nye nu ye wɔ ge yewo gbɔna. Eye amea va ge ɖe nua me, ale wòŋlɔ eme, wò hã nèkpɔm nèsrɔ̃m, nèkpɔm nèsrɔ̃m. Vɔ ne be nèse tame ɖokuiwò ŋua, ke megblẽ ge o. Ne be nèse tame ɖokuiwò ŋua, megblẽ ge o. Ta ya nenema koe. Elabe teƒe aɖewo scene aɖewo nye art na esɔ kple gbɔdɔdɔ kple nu enutoɖoɖo na nɔvi kple nu gake menye nu ŋutɔŋutɔ wònye hedzɔdzɔm le kpɔkpɔm o. Ta ne amewo kpɔe mía dzilawo kpɔe buna be nu ma ŋutɔŋutɔ wònye. Si mi woƒe mindset a tsoe vae ma be acting wɔla alo film wɔlawo wogblẽ. Ya. Togbɔ be le inside ya la ya nuwo dzɔdzɔm nenema gake ke yiwo míekpɔna le TV dzia ya acting koe. Menye nu ŋutɔŋutɔ wònye. Ta ewɔ be kema ye mía dzilawo ya alo ye amewo buna be míegblẽ. Me ame aɖeke megblẽ o. Gbegblẽ ya ne be yeagblẽ ke gblẽ tso aƒea me ke hafi va ge ɖe dɔme. Etɔ nye be wò ame yi ke le ha dem kpli alo ame yi ke va ha dem kpli woa, nàsẽ ŋuta ɖokuiwò ŋu be yemegato afɔ ɖoƒe ma o. Ye koe nye ema. Ok, so far nele me didi menye menye gbe hafi va dzi ame aɖewo kura egbea wohã va le vi dzi. Ne mayi dzi magabia challenges aɖewo wova woƒe mɔ dzi le acting me ye wowɔ be na atɔ te acting alo medo go challenges aɖeke wo nenema challenge ke ke ma o. O challenge ya wo vava gake meva na nye susu me ya be nu ya mele ema dzudzɔ. Ya challenges wo vana aɖo yia ne ewɔ nua ɖoa eva dzena ame ɖewo me abi xoxowo dzi. Sisina ɖu nu yi ke dɔme vena. Ne woŋlɔ comment aɖewo ne ekpɔ dzidzi ʋɛ ko. Gake mefia be nàkpɔ elabe gagbɔna bubuawo ge gbe bubu egagaga xa ɖi dome na mama wògaƒo nu kakakaka. Ta ne ekpa ɖe mama ƒe nya wògblɔ dzia, ke da ɖi ɖokuiwò ŋu. Ya ta nu aɖewo li, ame aɖewo li, vevitɔ ame tsitsi aɖewo alo ɖevi aɖewo ke mese nanewo gɔme o. Menye be ne wò nua ɖoa, woxɔnɛ o gake ne egava wɔ bubua, wogaxɔnɛ. Kpe ɖe ema ŋu hã, ega kɔba ŋutɔ, nyametɔa kɔba metɔe. Ya hafi nàva afi ya wòdzi fia hã ŋu nèɖo. Ne ŋu nègakɔ hã, amie nèdze. Kamera ya hã ɖewo ƒli. Nu yiwo katã nye fifia nuwoe nye ema. Hafi nàwɔ nua da ɖe kame hã, yi hã ame aɖe ga editing wɔ ge nɛ. Yi hã gaga xɔ ge. Ta enua ŋutɔ ya ega koe nye problem afia koŋ heli. Ega ƒe problem ayi koe. Financial difficulties koe ƒo aɖewo ne mí. Ok, Jose, ke mabia Ne dze fi ma acting gɔme ye ko wota fexexe na wo alo ele be nàɖo stage aɖe hafi nata egaxɔxɔ akpa ma godzi ale ke? Akpe. Eŋua ŋutɔ ne ame amewo ko ŋua kpɔ ne ma ko wobuna be míawo ne wɔ gba ga va. Awo awo mele nenema kura o. Edɔa gɔme medze fia game ne va dze si fia alo amewo va dze fia be kosea. Nye video wo dometɔ ɖeke meko ga nem kpɔ o abe awɔ video kɔ akpɔ ga awo. Ke fi me ga kpɔ ne nye be awɔ advert na ame ɖe abe awɔ MC na ame ɖe. Fi ma godzi stage performance eye gake video ŋutɔŋutɔ ekpɔ tsia togbɔ be video li na be dɔmewo vava me ya lo gake video ŋutɔŋutɔ abe leke na post video ko ɖe YouTube ko akpɔ ga ya mekpɔ ɖo fi ma dzi le o. Asɔ fi mi miaƒe YouTube monetize ne ke ne wònye be mi monetize wɔ mi se mi ka ŋutɔ hã ne ɖo asi dzi akpɔ be nane dzedze ge gbã ko nanya be ga va ne ɖe fi ma mi kpɔ fia kɔ ga va ne ɖe fi ma. Ta movie la hafi nakpɔ ga le movie ma abe leke amewo dze si fia wọ́n be ame aɖe yɔ abe director aɖe wo va wò dɔ ne ya fi ma godzi ne charge ge le bo yaƒoƒo ya le mele si akɔ be mele si o kasi le ge alo mia bargain ne miakpe nu akpe nu vɔ va sɔ kple keke le me kotoku me ke nyi ɖe hafi wòaku nane nu. Yeah. Okay, so far producer alo director aɖe hã yɔ ye wòakple mi bargain nu sia nu. Ɛnɔ ma yɛrɛ gblɔ be o 1000 cedis xɔ gama la kafi ma va woƒe location alo set. Mi bargain nane nenema. At the end of the day, producer la alo director la turn wo down. Si ke be mexe fa na wo alo nya ke mi agree le dzia naneke nenema me dzi oa. O so far la míaƒe director katã mi dɔ fia ya nye me charge na wo nye me charge wo dometɔ ɖeka hã kpɔ. Ya nye me charge wo abe me maxɔ wò ya leke asi ava wò dɔ nu ya nye me wò le nenema kpɔ. Ke ɖe magblɔ ne wo o akpa naneke mele kotoku ne dzi ʋuɖo ga ɖe ne ma fi ma va ne ɖo ʋuɖo ga ɖa meva. Ne megadzo ga hã nye mexɔna ʋuɖo ga o. Ee ke ya woɖo ɖe afi ma yi kɔ eva wò dɔ kɔ. Ne ŋutɔ medzo ge ŋutɔ medzi nye ʋuɖo ga fi kpɔ. Nye hã menye ame ɖe sia ɖe o, ame aɖewo ko. Ta nye me charge director aɖeke kpɔ fia be ne efe ya le ne ma fi ma va wò dɔ ya la, me charge director aɖeke nenema haɖeke o. No fia be because of lɔlɔ ya ke ne tsɔ ne dɔa alo passion ya ke le mɔ kɔ ku ɖe acting ŋu ya ta me charge na director so alo enu ko nye ŋutɔ me di ya charge o. Akpe. Mi dzɔdzɔ fia kpɔ afia mi ɖoa me nye teƒe ya ke nyi be míava. Me nye teƒe ya yi be mi le teƒea sue aɖe ko ya mi ɖo. Sɔfi mi ga gbagbadze mi ɖe me. Director mawoa woawo dze agba wo gather resources o camera kple dɔmewo kekeake be yewoa ƒo nya katã nu efu. Story va ta me ne wòŋlɔ be va ne nakpe ɖe eŋuti. Ne charge yi meda wo yi va kɔ ame bubua you are losing. Wonye bomu nye nu bomu na. Vɔ dɔ hã gã katã ɖe míawo kpɔ be gbeka kpɔ nu ge ne mí hã. Mani director ma ne va wò dɔ ma na va kó movie ma da ɖe afi ɖe ma ɖe kpɔ le movie ma me yɔ be va ke me ma ate ŋu acharge. Ta director ma is publicity be like ele publicity nam. Ta menya be ne na yi ɖe charge ɖo. Ne wònye be ɖe mi ɖo level ma abe ata gãgã John Dumelo ƒe level mawo ye mi le Volta Region afi ya mi be John Dumelo nava dɔ John Dumelo ate ŋu acharge mi fa be miaƒoƒo ya le elabe asi me dzi wòɖoa eɖo eɖuƒe vɔ publicity ale si wo nenemae nye ma ta sɔfi director ya ya sɔfi publicity ana ge nye hã nyi amewo nakpɔ dzɔge ya ta ne ŋutɔ be akó ga ne me ya la wo mexɔ ge xoxoxo nye megbe o gake acharge ya la nye me charge ma o. Ne ŋutɔ be akɔ ga na ye la ye xɔ ge xoxoxo ye megbegbe o be ke be kpɔ nu kpɔ nu yi me like o. Ok, ko se ne ma bia nye ƒe ma bia mamlɛtɔa manager le asi o alo ŋutɔ nye self manager. Oh, enu be manager fia ame asitɔ be ame aɖeke ti kpɔtsi fia be nye ƒe manager. Nye ŋutɔ koe nye nye ŋutɔ ne nye ŋutɔ. Ee, ma ko mi le ma be manager fi va ti se ne kɔa ale wòdzi be manager nɔna amewo si kpɔtsi va fight na for show edɔ na amewoa meli nenema abe míawo míame ene koe ma enye sitɔ kple ɖekakpuivi woame eve. Ee, míame ne mi yina ko mi yina abe as a team. Nema ko mi le yim ma o nyɔnu aɖe gakpɔ hã o miaƒe manager ni miaƒe manager ni. Gake Gake manager ya ke anɔ show pɔtsi abe ne mi yo Stonebwoy fia kɔ mi nya be Black City. Ne mi yo ŋka na nye Shatta fia mi nya be o Hama alo alo Bulldog. Bulldog. Ne mi yo ɖe ma ye nye Hama. Yeah. Ɛhɛn ne mi ne ma awo enya ɖe yɔ fia gake menye kɔ nu miatsi nya yi ma nu gbɔgbɔ mɛ yawo li. Ee yawo li. Okay, nukpɔlɔ kose ma mi se ye ŋutɔ yiƒe nuƒo. In fact, gentleman ah, he is loaded. Gake afi ya mi se ge ɖe afi o, alo miagadi ɣeyiɣi aɖe. Kose ɛ gale ɣeyiɣi aɖe kpɔ ge na mia. Ɔ yi yɛ li zã. Because mekpɔ be nu geɖe li wòle mia aƒo nu tso ŋu. Ŋgɔ nuwo li. Ne wònye be game li kura ya nya nya ne bia ko ma ŋu ɖo be nya nyawo li. Akpe. Ke enya mamlɛ yi ke le asiwò nàgblɔ ne míaƒe nukpɔlawo, nya ke le asiwò. Especially mi le Easter hã ɖum. Ee, ima ŋutɔ hã ne gblɔ be mi dzi Easter ƒe dzɔgbenyui ne mia katã kekeake. Ale be kpekpeɖeŋu ye koe hiã ne mi. Kpekpeɖeŋu ye koe. Miawo ma nu mia mi yi ga nye naneke o. Nya nye ŋutɔ nye mexɔ me nɔ ge fia awɔ video hã kpɔ nye ɖeka me hã tsɔ ƒo ŋkɔ etsɔ ŋdi ma zu superstar o gbeɖegbeɖe. Miawo miawoe kpekpe ɖe mia ŋuti miawoe nua share ge ne mi ne mi de nua dzi kɔ mi share ne mi. Oh subscribe to my channel. Mia subscribe e. Nenema ye koe nye ma. Ɛhɛn nenema koe nye ma miakpe ɖe mia ŋuti ɖeviwo ko míenye dze dɔ gɔme. Eye ne mianɔ kpekpe ɖe mia ŋuti ne míewɔ nua ko mianu share ne mi. Mawu ne yra mi hã kekeake edɔ geɖe wɔm mi le tso gɔmedzedzea va de asi ne fifia fia. Mawu ne yra mi kekeake. Akpe. Okay, míaƒe nukpɔlawo akpe na mi. Egale Easter ƒe dzɔgbenyui do na mi ke. Matsɔ mɔkpɔkpɔ ya hã mada akpe ne Lucilis Ewe English Dictionary elabena enye dɔwɔƒe yi ke wole agbagba dzem be ame sia ame ne dze agba na wòasrɔ̃ ʋegbe ati ati alo adodoea kple yevugbe ta wowɔ dictionary yi ke woyɔna be Lucilis Ewe English Dictionary. Eɖe ʋegbe me le English gbe me alo woɖe English gbe le ʋegbe me. Ta mi dze agbagba ne miadi Lucilis Ewe English Dictionary afi sia afi yi ke miele woa deliver na mi le afi sia afi yi ke miele. Ŋkɔnye ganye Christian Adiabo alo Civist ye nye ŋkɔnye. Akpe ye kura mi.